Abuɔl. Gatluak Ruɔn Abuɔl ji̱n ba lɛl di. Ala Gambɛl warada. Kɛ almost thilɛ kɔn ri̱i̱n nhial bi na ja̱l kɛ jɛ kɛ nhial. Kɛ kɔn gaat Ethiopia te kɔn kɛ right kɛ dee kɔn ja̱l wär kɛn cäŋ där. Ŋu na kɛ mɛn kɔn. Ɛn cä ŋa̱c ɛn Gatluak Bum mɛ ruac mɛn te mɛ ŋa̱c cäŋ run cäŋ näk raan ca dee col. Cäŋ ni mɛ raan bɛn niɛn da pɛl kɛ kui̱ nuɔri. Cäŋ näk raan run ŋa̱c ca ci nuɔri dee col. Abuɔl go̱r yɛn ba däk kɛ ko̱r nuɔri. Kua go̱r yɛn wä nɛ dee kumɛ dee lat lat. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n na. Ala ram mi tɔ̱w gua̱n tɛr rɛydɛ. Ram mi näk raan mi tɔ̱w ram mi ci raan näk, ram mi tɔ̱w ram mi ci raan näk. Ram mi mɔ gua̱n tɛr. Abuɔl mi tëëdɛ ci nɛ näk na lar ɔ. Ɛŋu? Ɛ Gambɛl warda mi tëëdɛ thuŋ na. Ɛ yɛn ba lɛl di ci yɛn tämɛ riet mi nhiam wek i̱ ji̱n Gatruɔn Gatluak ala ɣöö nɛ. Number one, ji̱n kuäär rɛw dɔ̱ŋ ŋa̱c jɛ. Ala tëëkɛ rɛw ti la tuɔɔk raan mi ci wä kuäärkä. Number one, mi ci bi luäŋ la jal a ri cɛn bi luäŋ di̱t ni tëk nath. Kä mi bi luäŋ di yɛ ɣɔn. Cin tämɛ min go̱o̱rɛ dee lar, dee lar. Ala bɛɛl in ba bɛli ŋuɛni bɛɛl wur yal thäŋ kui̱ juak. Number one, kɛ run diëëthdu. Ji̱ ram mi di̱i̱t. Number two, ci gua̱a̱r ti kɛ PhD. Number three, ti kɛ experience leny thäŋ kui̱ juak. Number four, thilɛ riɛk thok buny kä thilɛ riɛk thok liŋ li̱nh leny thäŋ kui̱ juak. Te diaal ɛ kuäni ti Gatruɔn ba i̱ bɛlɛ kɛ. Thɛ ram di mi jiök. I̱ to̱ i̱ ŋuɔ ko̱r. Kiɛ duɔ̱c na lɛ mi thum mac kiɛ jiök nuɔ̱ɔ̱ri wär wiak ko̱r. Thilɛ jɛ. Jɛn la kuäär a lät ɛ cäŋ ca näk ni muɔɔr ci na di jiök wiak ko̱r. Duŋni ɣöö tëëk mi la kuäär a lät ɛ wä ni kä yɛn kua̱rku. Yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri la kua̱r. Ɛ yɛn la dun ɛ ga̱ŋ tëëk ɛ bɛr kä rɔ̱diɛn. Tëëk nuɔ̱ɔ̱ri ci very important bä. Ɛŋu ci a gaŋ kɛn diaal? Cin tämɛ ni na raar kä larɛ. Kɛ ɣöö gaŋ kɛ bɛr ɛn te kä larɛ. Mɛ ci thuɔ̱k muaŋ a lat ɛ jɛn la lat kɛ kuäär. Duŋni ɣöö thuɔ̱k go̱o̱r ɣöö dee ɣɔk ji̱ Abuɔl jiök ni ci mar a nak a tɔ̱ni go̱o̱r ɣöö nɛy di näk kɛ bia no̱ŋä. Ci ɛn ci kac ci ɣöö i̱ ta̱a̱ kä Australia kiɛ ci ɣöö ta̱a̱ni. La mi ta̱a̱ gua̱a̱du a lɛ mi thul la bɛr näk na tɔ̱ni ciaŋ kä Abuɔl. Tha̱a̱ŋ ŋuan kä rɔ̱diɛn dee kɛ ka̱mɛ. Dee jiök mi kenɛ kä no̱o̱ŋ. Either Abuɔl dee cu tui̱t la wi̱c mi ji̱ kɛ diaal kɛ ji̱ tɛr. Kɛ ɣöö nɛy näk na kä Abuɔl tekɛ gaat, näk kɛn nɛy ti tekɛ gaat. Ku kɛn gaat kiɛ lɛ ba̱ny ciëëni, bi kɛn nɛy ti ji̱ gua̱n gan kɛn man gan bi kɛn kɛ wä näk. Kä rɔm kɛn gaatkiɛn gɔw gaatkiɛn. Kɛ nɛy ti ŋäth. Ɛ nyɔk ci yɛn ŋuɛ̈ni nuääri tin la tekä media. Yɛn ɛŋu cia tik nuääri lɛ la duŋ ŋa̱r kɛ mɔnä? Liak yɛ rɔ̱dun kä social media kɛ ŋa̱t baŋ mi thilɛ mi lät yɛn. Number one, cäŋ ci ko̱r kä ruaadɛ wä dee demonstration dee thiec. Ɛŋu? Ɛŋu lot ɛmɔ na dee kɛ na ruac kɛ näk kɛ na ni di tɔt. Cäŋ ni Ethiopia mi wun a ko̱r in tɛm mi wun kɔn cɔw gan kɔn go̱r kɛ wakä liny in tɛm kɛ ko̱r dee tuɔk North Ethiopia. 80% cɔw rin dee wä ji̱k piny kɛ guam mi kɛ gaat kɔn. Ɛŋu? Kɛn diaal kɛ terrorist, including puɔ̱ny kua̱r in di̱t. Kɛ report in la gɔ̱a̱r kɛ police commission, police commission mëë la na nakä ni ciaŋ kɛn ciö nath mi gɔ̱r, kɛn mi gɔ̱r in detail nuɔri. Mëë ciaŋ ŋa̱c ca bɛr ni thar pam. Cukɛ gɔ̱r mëë ciötkiɛn. Bärɛ ca näk kɛn ram kɛl ca moc buɔt. Kä cuɛ report kɛɛliw in detail. Min kual a lat jɛ kuŋ a lɔ report nɔnɔ. Ni report la gɔ̱r dee kui̱c ram muɔ̱n ɛn terrorist. Mɛn in Gambela ŋa̱t ɛ Mengis communication duŋ Gambela dan in cual ŋa̱t ɛ press secretariat. Wee mucni ni ruac kä media wä na ca näk. Wee mucni kä warning päl ni di kun a lɛ näk kä ŋa̱t ɛ kä Gambela wardan i̱ ciaŋ. Ci ɣän tëëkɛ mi cä gɔ̱r mɛndan ɔ nɛ ala riɛk mi ci di̱t kiɛ ci lia̱a̱t di̱t. Cɛ liak go̱r kɛnɛ dhia̱t. Go̱r ni solution. What is solution? Ɛ jɛn go̱r mɔ kärɔadɛ. Tëëkɛ bɛr i̱ cä nɛnɛ ni ti ci oppose. Ala ci yɛn ŋa̱c jɛ liŋ in thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri nɛn yɛ kä comment section i̱ guam mɛ. La yɛn näk yɛn na ci yɛn näk ni ɣɔk. But ti yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ko ci yɛn a jek ci näk yɛn ɣɔk. Ko kɛ nɛy ti ci luak Kuɔth wi̱diɛn näk. Nuɔ̱ɔ̱ri dan mi ca däman näk la rɔ ŋäm a bɛl. Ram a näk däman dee la go̱o̱r kɛ pay. But nuɔ̱ɔ̱ri mɛn tämɛ jɛn bi gua̱n tɛɛr jiɛn kɛ pal. That is your an opportunity, jɛn opportunity dun. Ɣöö banɛ take to save life, what are we going to do? That is the question. La gat rɛy cuali kui̱c ɛ pan ɛ ca bar kä Gambɛl ɛ ca näk. Kɛ nɛy dee ca näk kä ambulance kä ŋa̱t tëë bäk larɛ. Nɛy dee nak mi caŋ riɛt mi ca kɔn lar yɛ mëëdan go̱o̱r bɛ nyɔk lɛr yɛ bɛ nyɔk tim yɛ. Mëëdan la ŋäc ji̱n ɣöö i̱ jɛn ŋak ɛ caŋ i̱ cɛ li̱w i̱ cɛ ŋa̱t ɛ ɣöö bɛ ben kä ji̱. You don't know. La ɣöö mɛn nɛy. La tin ca la̱t. Bɛr kä Gambɛl mi ci kɛn a dee ruac kɛ jɛ. La ɣän walɛ. Thilɛ mi go̱o̱r ɣöö i̱ ba pur. Kɛ ɣöö ji̱nɛ ala na as a community. Mi la yɛn gua̱n tɛɛr ɛ tɔ̱w rɛydun i̱ kɛ yɛn i̱ kɛ yɛn community mi dɔ̱ŋ. Thilɛ yɛ dɛɛk. Ɛŋu kɛn kɛn ɛ lat ɔ? Ni di thurbil i̱ wɛ näk. Ci ambulance näk. Ci na bok ɛ buɔm mëëdan duel Kuɔth. Kä Seventh Day Adventist in danɛ ti wi̱i̱ ŋa̱t ikä. Kä kɛn institution ni tin kua respect wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw internationally. Kɛn institution di̱t tɔ̱ mi ci ka attack kɛn kɛ respect. La yɛ cual ɛ ji̱n terrorist. Yɛn kualɛ cɔl ni diaal ti kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cual kɛ terrorist ni kɛ jɛ mɔ. Ala party mi cual i̱ Gainan. Gainan la bi jaŋ ŋa̱c mi cɛ announcement kam raar kä Gambɛl. Cɛ ko declare. Bɛr in tekɛ party kɛn diaal in tekɛ including Kuäär Wec la president. Ci ran Prosperity Party. Ran Gainan. Ci yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tin tekɛ kumɛ. Lot yɛn ɣöö tëk Nuɔ̱ɔ̱ri, ti gua̱a̱ni tëk bɛr kɛ tëk Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi la yɛn bɛr ɛ kɛn ɔ kä ci yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri bi jak wä bak ɛ kɛn. Kɛ ɣän ŋa̱c jɛ mi ɛn kuäär ca raan dee ja nakä, lat dee ca lat ɛ thuɔ̱k muaŋ kä lat jɛn dee lat ɔ. Duundɛ dee raan jiök nɛ ku te näk na no̱nikä. Jɛn la la̱t kɛ kuäär. Cɛ gɔaa jɛn ci na bi ŋuaŋ kɛ ruac. Kɛ ɣöö gua̱n tɛɛr cä ŋua̱a̱ŋ kɛ näkdan. Ɛn mëëdan cä yɛ jiök ɣöö nɛnɛ kuɔn mi ci kɛn duɔl ɣöö nɛnɛ i̱ bi kɔn nyaw ŋuäk dee ruɔk löth. Ca wee ŋa bik ruɔk löth ɔ. Kɔn mëëdan ci nɛ ɣɔn ɣöö dee nɛ ŋuäk dee ruɔk löth yɛn ci nɛ bi näk mëëdan. Riwdɛ diaal gaat mar diaal area dɔɔr. Riwdɛ 90% näk kɛ yɛn Nuäärä. Mëëdan. Kä thil Nuääri nɛy kɛ wä näk, kä thil Bɛri nɛy kɛ wä näk. Mëë nɛɛnɛ ni walɛ jɛn näk yɛ mɛn i̱ walɛ. Kä jɛn ŋuɔt la̱tdɛ yɛ mɛn i̱ walɛ. Ɛn bɛ lar ciöt gan kɔn tin ca näk ti very important ti ci kɔn kɛ dee mi pär wec. Ti cäŋ ŋa̱t di, cäŋ justice kɛn ɛ jek. Number one wut cual i̱ Gatdet Gony ɛ nak ka bobu. Gatdet Gony nɛy ti kɔn dee näk ɛ yan ni kɛ 1, kɛ 2 years kä rɔ̱diɛn cuakɛ luny mɛn te karar. Ruac Gatbel Tut mi ran security. Gatdet Gony mëëdan wee la dun a wä lät ka bobo, ɛ lɛt ɛ kä car. Ɛ kuäär car min di̱i̱t kä Gambɛl. Nak ɛ ji̱ a bobo, ɛ puɔ̱ny ku thɔw kɔth ɛnan jɛ la ŋa̱t ɛmɔnɔ. Jɛn a wan Astra Darum. Cua yiɛn kɛ run da̱r rɔ̱diɛn cakɛ luny, mɛn te karar. Ruac Gatbel Tut mi ran security, ran federal mi di̱i̱t, ca näk ni ji̱ riak dan a Gambɛl. Nɛy tëë näk ɛn puɔ̱ny muɔ̱t Julu kɛnɛ gat i̱ cɔal i̱ ŋa̱t i̱ thil ram ca yiɛn kä kɛ. Ka baaŋ jäl kɛ. Ca gat rɔ duɔth cua̱t ca ben nyɔk näk wi̱i̱ car baaŋ. Ram mi instructor mi ŋi̱i̱c kä college. Ca nɛy dee ci näk ca kɛ ben kua̱r raar kä thiec in ca kɛ naŋ raar. Ca gat rial i̱ kui̱c ɛn ram mi la manager kä bank ca nyɔk näk. Dee kɛ näk ɛn da̱r rɔ kɛn gat rial Dɔbuɔl. Kä Dɔbuɔl ram mi te duel gɔr gɔr ni PhD instructor kä Gambela University. Have to win banɛ li̱w. Thilɛ mi ci kɔn ɛ dui̱r. Kä cäŋ ram kɛɛl ɛ ŋun na̱k jɛ mɔ. Ɛ tämɛ ni diaal ɛ näk nam mi cakɛ yiɛn thil ram dee näk ɛ tääŋ. Kɔn ni kä wä muɔt Julu ni dee kɔn ɛ näk na dee rɛy wi̱c nath kɛ päm ɛ Gambɛl kɛn diaal thil ram ca yiɛn. Ca wä yiɛn ni dee kɔ̱kiɛn ɛ guäthkiɛn. Ɛ jal a lat kɛ muɔt ni ciaŋ bɛr cäŋ kɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ te kuäär in nɛmɛ kɛn dual kɛ wala ci kɛn te di run bikɛ yi̱k wä ni kɛ thiec in ba yi̱k yiɛn kɛ kä thil mi kɛn dui̱r. Jɛn ta̱a̱ la latkɛ ɛ cikɛ gan mani kɔn i̱ ciaŋ. La mi ti kuäärä bi yi gaŋ ni bär kɛ jɛ. That's it. Ala ni mɛ cɛ ŋa̱t ɛ go̱r i̱ kɛ i̱ biɛn ɛ kuäärä run kiɛ biɛn ɛ ŋut tëëdɛ. Bär mi näk kɛn na kä ka kuäärä ruac kɛn kɔn kä näk kɛn kɔn. Dee wi̱i̱ a nɛy dunia ruac ɛn. Ci ji̱n nyi kɛw calä. Ŋa̱t dee mi ci misinterpret cɛ jek. Ala ka̱cnikun kɛ yɛn tɔk media, yɛn gɔ̱a̱r bär kɛ ciötdä. You are lucky, lar ni yɛ thuɔ̱k. Ala duŋ mi, ala mi lɛ ni ɛn kɛɛl kɛ yɛ kä Gambɛl. Cɛn liɛŋ rɔɔdä, ŋäc yɛn ɛ bä, kɛ cä lɛt kɛɛl kɛ yɛ kä kumɛ. Tɔ̱tɔ̱ ciakɛ dee la̱t. Ram mi jiäk rɔ yɛ diɛl kä Gambɛl dan cɛ kɛ dee ja̱ la̱t kɛ wandɛ. Ɛn ni mi ram mi ci rɔ jiäk ɛ la̱t diɛl. Thilɛ ram mi la nhɔk i̱ yak jɛ wecdɛ. Ɛn ni ja̱ŋ jɛ la ɛ nhɔk. Ciakɛ dee la̱t. Kɔn näk yɛn innocent people, i̱ thilɛ mi ci kɛn ɛ duer yɛ. Ni ciaŋ. Dee te ca lar mi ci lia̱a̱ dit action kan kɛ ɣän action dee kan ɣöö dee na yɛn dee lar i̱ dee te can ca dee te ca lar yɛn na yɛn. Da̱a̱ riɛk. Kä mi nak na ram mi näk na mi cɛt mi ca gua̱a̱r da̱ŋ dee te ca go̱r dee te na nyieny kɛ jɛ. Ci na buɔl jɛn ca lɛ la wacan cua lo kua ko tɔ̱ na rot in thin nɛy näk na ni ciaŋ. Dee te ca lar di wiɛ liŋ nɔ ci Gatluak ko̱r declare. Ko̱r ŋuan declare ko kui̱ yɛn ci ko̱r declare näk yɛn na aram dun gɔ̱rä media ka yɛn näk na näk kɛn näk yɛn na ni di thil ŋa̱t yɛn näk ni cieŋ kɛ liw. Yeah, you destroy enough, you kill enough. Even you kill more than enough. Kɛ kui̱dun thilɛ kɔn ciaŋ copä Gambɛl, thilɛ kɔn ciaŋ malkä. Kä both yɛn na run diaal. But I cannot blame you kɛ riɛk mɛ jakä nuɔrä. Cɛ tekɛ yɛ. Ko you lead as you like, you kill as you like. Thilɛ ram mi kui̱ yɛ make accountable. Ŋäti ti very innocent ca bar wä cua lom ni a lem ni thum mi bar guäthä. Lɛt kɛn jambath cɔŋ kɛn la tɛl lɔcdiɛn cu yɛ näŋ ni raandiɛn kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Kä kɛn in dee gaŋ ni kɛn i̱ wa ɛŋ ruac kɛn i̱ do̱r mi tɔɔr rɔn pay bar wec i̱ dee bar loc thi̱n i̱ dee. Cu kɛn ni cɔŋ ni jambath dhun ŋuɔr bä cu yɛn kɛ wä näk. Kɛ yɛn i̱ teti. Nɛy tɔ̱ ci ɣöö diɛl yɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛn ɣöö kɛ muɔt rɛn nuɔ̱ɔ̱ri duŋ nuɔ̱ɔ̱ri rɛy wal dee gɔaa. Ɛn i̱ cɛ gɔaa, cɛ wä bär a buɔl. Ɛla Gambɛl Warada go̱r solution. Gambɛl Warada originally a part of Gambela City. Ɛ Warada mi ti piny Gambela City. Ɛ Warada mi ti piny Gambela City. Wuɔckɛ ni jɛ ka̱m ni jɛ raar bä cuɔ̱ŋ dɛ kä ruaadɛ kɛ tit. Gambela City kä nature of the structure duŋ kumɛ mi la lat kɛ Gambela City piny ɛ tekɛ Warada ni. But kɛ lo̱k kɛ bɛ jiɛn cin mɛn a let ni wun lo̱k kɛ bɛ jiɛn piny Anyuac zone. Teni piny ɛ Gambela. A buɔl Warada Gambela mi go̱o̱rɛ jɛ, ɛ ŋa̱t ɛ Gambela Warada mi go̱o̱rɛ jɛ, Gambela, ŋa̱t ɛ Gambela Kilil ɔ bui̱ te mal. A kua fɛ rɛsu a luɔc kɛ piny Gambela Kilil. Kɔ cɛ bä ka ca shifta Manaria. Shifta Manaria dee tui̱t la shifta Manaria. Kɔn nɛy ti nakä na ci kua̱r Gambela kä ci kua̱r Warada kä ci militia ni ci ŋuni ci kɛ na gal lɛ thu. Nda zani ma bay bɛrɛ sɛb kɔk wun ji̱r nyuc ka Malith ka bat. Malith an cilem. Lɛmɛn dɔ Hizbun yɛ sɔw gɛdɛ wicin waca yono. Mi cɛ nhɔk, ŋu nhɔk jɛ mɔ ba waca ba guap na rot in wa tɔw thin. Mi ci wä nhɔk kɛnɛ mɛ lat kɛ mɔnɔ. Cɛ gua, bia te mal.